Haino se lama twi khe twlangjak tongmani bijra kath tei logio khungnwi Bolero malkhungno romkha Ambassa Forest Department ni Task Force Officer rok. Manjakmani bijra kath tei khungnwi Bolero malkhungni hatio aboni hati dor 32 lakh. Chasalo haino hai chaya lama twi khe bijra kath manjakha, aboni logio no khungnwi kwtal Bolero malkhungbo manjakha. Aro manjakmani bijra kathni hatio hati dor 4 lakh tei khungnwi Bolero malkhung manjakmani hatio hati dor 28 lakh. Abo bai jotoi manjakmani mari 32 lakh hwnwi sakha Ambassa bolong bedekni officer. নমস্কার, আমরা আজকে আমবাসা forest range এবং forest protection unit Ambassa এবং আমাদের টিএসআর জওয়ানদের যৌথ অভিযানে আজকে সকাল 2টায় আমরা একটা খবর পাই এবং তৎক্ষণাৎ আমরা নিয়ার জিয়লছড়া একটা পাড়া, খরতঙ্গ পাড়া, ওখানে যাই এবং সেখান থেকে আমরা দুটা গাড়ি, ফুল লোডেড গাড়ি আমরা সিজ করি এবং এছাড়াও বাকি কিছু আমাদের সিজ করা আছে। এখন আটক করেছি দুটা গাড়ি, Bolero pickup van, এবং দুটা বোলেরো পিকআপ ভ্যানের বাজার মূল্য আমরা যদি দেখি তাহলে 28 লক্ষ টাকা, এবং তার সাথে আমরা যে সিজ করেছি মালগুলো, ওটার বাজার মূল্য 3 থেকে 3.5, তাহলে ধরে নিন, 31 থেকে 32 লাখের মধ্যে আমরা আজকের এই ভ্যালুয়েশনটা আমরা বের করেছি। A salo bolong bedekni officer rok sakha, abo hai samung bwtang tei phainai salrogo bo khlaijaknai tei nangkukmani saktharmungbo naharjaknai hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang.